Pierwsza modlitwa. O Jezu Chryste, słodkości odwieczna, wszystkich obejmujących Cię miłością, radości przewyższająca wszelkie szczęście i oczekiwanie, prawdziwe zbawienie i nadzieję każdego grzesznika. Ty, który objawiłeś się, że największym Twoim zadowoleniem jest być między ludźmi, tak, że z miłości dla nich po upływie zapowiedzianych czasów przyjąłeś naturę ludzką. Wspomnij sobie, o Jezu, wszystkie cierpienia zniesione od chwili poczęcia, a zwłaszcza w czasie swojej świętej męki. Jak to przepowiedziała odwieczna myśl Boża i jak zdecydowała wola Najwyższego. Wspomnij sobie, Panie, że urządzając wieczerzę eucharystyczną wraz z uczniami po umyciu im nóg dałeś swoje najświętsze ciało i drogocenną krew, a udzielając pociechy z właściwą sobie dobrocią przepowiedziałeś bliską swoją mękę. Wspomnij na smutek i gorycz, które w udręczonej duszy odczułeś, wyznając wobec najbliższego otoczenia: smutna jest dusza moja aż do śmierci. Wspomnij wszystkie obawy, niepokoje i boleści, które Twoje delikatne ciało znosiło przed ukrzyżowaniem, kiedy po odprawieniu po raz trzeci modlitwy, polewając się krwawym potem, zostałeś zdradzony przez swojego ucznia Judasza, aresztowany przez wybrany naród, oskarżony przez fałszywych świadków, niesprawiedliwie osądzony przez trzech sędziów tuż przed uroczystym świętem Wielkanocy, czyli Paschy. Wspomnij, że przywiązano Cię do słupa i rozdarto ciało biczami, że byłeś obnażony z własnych szat i odziany w inny strój na pośmiewisko, że Cię ukoronowano cierniami, do ręki włożono trzcinę, zasłonięto oczy i twarz, żeby Cię policzkowano i obrzucano obelgami. Na pamiątkę tych wszystkich zniewag i boleści, które wycierpiałeś w okresie poprzedzającym mękę krzyża, daj nam przed nadejściem śmierci przeżyć prawdziwą skruchę serca, szczerą i całkowitą spowiedź, odprawić godne zadośćuczynienie i otrzymać odpuszczenie wszystkich grzechów. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa do Chrystusa Króla. O Jezu Chryste, oddaję Ci hołd jako Królowi Świata. Wszystkie stworzenia dla Ciebie są uczynione. Rozporządzaj mną jako własnością swoją. Odnawiam moje przyrzeczenia Chrztu Świętego. Wyrzekam się szatana i jego pychy i jego spraw. I obiecuję żyć jak przystoi dobremu katolikowi. W szczególniejszy sposób obowiązuje się użyć wszystkich sił, aby dopomóc do zwycięstwa prawom Bożym i prawom Kościoła Świętego. Boskie serce Jezusa, ofiaruję Ci nędzne uczynki moje w tej intencji, ażeby wszystkie serca uznały Twe święte królowanie i aby w ten sposób mocno utrwaliło się na całym świecie
Twoje królestwo pokoju. Amen. Modlitwa do Najświętszego Oblicza. Pozdrawiam Cię, uwielbiam, kocham Cię, o mój słodki Jezu, Zbawicielu. Na nowo zelżony bluźnierstwami, jakimi Ciebie nieustannie obrażamy, ofiaruję Ci w niepokalanym sercu Twojej Najświętszej Matki hołdy aniołów i wszystkich świętych, jako woń kadzidła, i proszę Cię, najpokorniej poprzez moc Twego Najświętszego Oblicza, byś raczył przywrócić i odnowić we mnie i we wszystkich ludziach Twoje oblicze, Twój obraz, który przez grzechy nasze został tak zeszpecony. O niepojęta dobroci Boga, o niewysłowiona miłości ukrzyżowana, o nieskończone miłosierdzie, ufam Tobie. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci zbolałe, najświętsze oblicze Twego umiłowanego Syna, jako nieskończone zadośćuczynienie i okup za nasze winy. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Tobie, aby złagodzić Twój święty gniew względem grzeszników. Wspomnij, że to oblicze cierpiało niewypowiedzianie i nosiło cierpienia naszych grzechów, by zadośćuczynić Twojej sprawiedliwości. Spójrz na te boskie rany. One wołają: miłosierdzia, miłosierdzia, miłosierdzia dla grzeszników. Amen.